Ya Yuhan nasu eling-eling manusa ahli Makkah tegese ahli Makkah zaman iku. Zaman iku Quran turun angger khitab ya Yuhan nas maknane penduduk napa Makkah. Lah nek saniki iki sinten mawon. Ya Yuhan nasu eling-eling manusa niki ahli Makkah tegese maknane penduduk Makkah. Di konteks dulu yang kenal khitab Quran tentu penduduk napa Makkah karena ya saat itu adanya penduduk Makkah. Tapi hakikate Quran nggih kabeh wong sak donya nggih kena khitabe napa Quran. Mulane kadang niku ngaji tafsir iku ya ora usah. Kula jeling didhawuhi Mbah Mun. Dawuh ngendikane Mbah Mun ngaten, "Hak kena ngaji tafsir, nek ben alim aja sering ngaji tafsir." Kok tafsir iku kadang membatasi. Dan niku dawuh Mbah Zubair. Kados ya Yuhan nasu kan eling-eling manusa. Imam Suyuti kuwatir manusa sapa? Tentu zaman dulu penduduk Mekah. Terus Imam Suyuti nafsiri ahlan apa? Mekah. Tapi bukan berarti khitab ini untuk penduduk Mekah, siapa saja kena khitab Quran. Jadi mulai tafsir kadang membatasi, tapi membatasi dengan makna konteks saat itu. Tapi hakikatnya makna seperti itu harus kita buang karena hakikat khitabnya Quran ke semua manusia ila yaumil ya. Jadi kudu ngerti. Misalnya kalau Kanjeng Nabi dikhitabi ya napa umil laila illa qalila. Kum ngadeka sira Kanjeng Nabi. Tapi saiki Kanjeng Nabi wis wafat, angger kebaikan sing dikhitabno Nabi ya dikhitabno ning umate ila yaumil ya. Lah kenapa yang dikhitabi Nabi itu pancen sing kekasih Allah sing entuk wahyu Nabi. Mosok Allah ngendikane jong ruhin tak kandhani ya ora kenal gampang karo ora nabi ne kok. Makane ana kok edah gitu. Sama tak wari ilmu tafsir. Khitabun lin nabi berarti khitabun li ummati. Saiki perintah tahajud kan wa minal laili fatahajjat bihi. Wa minal laili fatahajjat nafilatal lak asab ayat tersebut. Saiki sing dikongkon tahajud sapa? Kanjeng Nabi. Mergo Kanjeng Nabi sing tok wahyu tentu Allah dawuhe ya ning ngarepe wong sing tok. Tapi perintah tahajud, perintah witir ya ila yaumil kiamat dan pada semua umatnya. Paham ya? Lah soal kowe ora iso protes, tapi sing didhawuhi Kanjeng Nabi Gus raku. Ya sing dadi nabi Kanjeng Nabi mesti didhawuhi Kanjeng Nabi. Lah aku sing didhawuhi ra kowe sing dadi nabi. Bocah ora karo-karoan. Paham ya? Paham tenan ta ora? Yo dadi ngono iku kudu dipikir. Yo dadi sing didhawuhi nabi mergo sing kekasih, ya sing dadi kekasih pangeran Kanjeng Nabi. Anak pangeran yo maksudnya ora kowe. Ya kenal kowe tapi kan ora perlu dawuhi kowe wong ora nabi. Jadi malahnya orang kaidah apa khitabun nabi berarti khitabun li ummati. Mane tang fikih-fikih kesunatan tahajud li qauli ta'ala wa minal laili fatahajjat. Kesunatan witir atau qiyamul lail ya qumil laila illa qalila. Padahal kabeh sing dikhitabi Kanjeng Nabi jelas ya ayyuhal muzammil qumil laila illa qalila. Tapi perintah ning Nabi berarti perintah teng umat. Paham ning mun kaidah. Ya kecuali ada khususia. Tapi selama enggak ya sama. Kados niki ya Yuhannas di ahla Makkah. Zaman itu karena yang ada penduduk Makkah. Tapi ki aja terus keyakinan ini sing didhawuhi Mekah tok, ora Mekah ora ya goblok. Neraka Quran niku napa wa arsalaka illa kafatal linnas. Allah ngutus kowe iku kafatal linnas keseluruh apa? Manusia. Itaku wadiyo sira kabeh robbaku ing pangeran sira kabeh. Waksolan wadiyo sira kabeh yauman ing dina. Layat si kang ora iso nyukupi, manane ora iso belo, yuhni tegese ora iso belo, ora iso nyemugina sapa walidin wong tuwa anwaradi saking anake walid. Fi ing dalam yaum sean babar pisan. Wala mauludun lan ora iso nyukupi sapa anak, waya anak iku jazin misale nyukupi an walidi saking wong tuane maulud fi ing dalam yaum sean babar pisan. Manane wong kon mikir di hari mahsyar di mana wong tua ora iso nyafati anak, anak ora iso nyafati wong tua. Ya kula waca iki sing sering dadi faham-faham tertentu sing jare ora ana syafaat niku kula waca sarai. Jadi gini ya. Anak dan orang tua itu kalau diputus hubungan oleh kekafiran
maka masuk ayat ini. Kula baleni malih. Sampeyan kudu percaya kula. Karena ini khas madzhab Ahlussunnah wal Jamaah. Kula baleni malih. Anak yang terputus dengan kekafiran, maka terputus hubungan syafaat mensyafaati. Tapi jika tidak terputus kekafiran, maka anak iso nyafati bapak, bapak iso nyafati anak. Yang penting diikat oleh iman. Asal diikat oleh apa? Iman. Karena ayat ini itu tentang anak yang terputus oleh kekafiran. Paham ya? Tapi kalau ayat anak yang tidak terputus kekafiran, maka masuk ayat walladzina amanu wattaba'athum dzurriyyatuhum biimanin alhaqna bihim dzurriyyatahum wa ma alasnahum min amalihim min syai'. Orang iman dan kemudian oleh anak turunnya diteruskan imannya, maka anak turunnya yang surganya biasanya kelas D, kelas C nanti diikutkan surganya bapaknya yang kelas A. Asal dibantu oleh apa? Iman. Ya ngono ya. Asal dibantu oleh apa? Iman. Tapi sekali dah iman ini terputus. Ya sekali dah iman itu terputus. Misalnya gini, bapaknya alim alama, anaknya sama to bahak, anaknya mundur mundurnya takrib. Terakhir anaknya ora iso apa-apa. Era generasi ketujuh nyuwun sewu misalnya kafir. Anak sing iso maca takrib tok iku sampeyan swargane tetep kelas Fathul Wahab. Mergo napa? Bapake iman. Asal iman lho. Itu surganya diikutkan bapaknya atau mbah-mbahnya. Tapi kalau udah iman itu langsung terputus. Paham ya? Mergo dawuhe pangeran Nabi Nuh kan ndonga, ya Allah selamatkan keluarga saya. Terus Allah bilang iya, nggih tak ceritane nggih. Ya Allah selamatkan keluarga saya. Allah jawab apa? Ya. Singkat cerita, pas ada badai, ada banjir, Kan'an itu tenggelam. Nabi Nuh takok, innabni min ahli, wa inna wa'dakal haqqu wa anta ahkamul hakimin. Ini gimana Gusti? Kata engkau anak saya, keluarga saya harus selamat. Ini anak saya. Anak kan keluarga inti kok tidak selamat, padahal engkau janjinya pasti benar. Jawabnya pengeran di qalayanuhu innahu laisa min ahli innahu amalun ghairu sholih. Sebagian riwayat innahu amila ghairu sholih. Tapi kita ikut qiraah ya innahu amalun ghairu sholih. No anak amjo kafir itu minangka anak. Berarti kekafiran itu memutus apa keluar. Tapi kalau tidak sampai kafir, misalnya bapakmu bedik rapati sholat, terus saiki kowe dadi santri hafal Quran. Bapakmu sing ora salat iku iso mbok syafaati. Mergo dekne ijek mukmin. Paham ini penting. Dan itu jadi khas madzhabnya Ahlussunnah wal Jamaah. Mergo idza matabnu adam ing qata'a amaluhu illa min salasin sadaqatin jariyatin aw ilmin yuntafa'u bi awaladin saleh. Itu hadis ini kan jelas menerangkan bahwa anak itu bisa mensyafaati bapak. Tapi ayat ini dohire tidak, makanya kata syarahnya, kata komentatornya, yang terputus sama sekali itu kalau ada dosa kufur. Kalau nggak ada dosa kufur, maka hubungan anak dan bapak tetap dan saling mensyafaat. Ini kula waca. Fahuwa tahdhirun laha minal kufri alladzi bihi tanqati'ul ansabu. Ini ayat memperingatkan kita hubungan orang tua dan anak jangan sampai terputus oleh kekafiran. Tapi kalau terputus dengan maksiat, pokoknya tidak sampai kafir, itu masih ada hubungan syafaat syafaat. Bukti ini Quran ngajari kita Rabbirhamhuma kama rabbayani shaghira. Kalau doa itu enggak ada gunanya, Allah enggak mungkin menyuruh sesuatu yang enggak ada gunanya. Nanti Allah ngutus anak kon ndongakno wong tuwa, berarti ana gunane. Karena Allah mustahil menyuruh sesuatu yang enggak ada kami itu kemarin nak ngaji sing khatam. Saya itu enggak ada syafaat. Qala ta'ala la yatsi walidun an waladi. Oleh apal Quran ayat iku tok geger kowe uduk. Ngapal lo ayat pirang-pirang. Ayat yang sama ada juga walladzina amanu wattaba'athum dzurriyyatuhum biimanin mesti alhaqna bihim dzurriyyata. Jadi ayat itu kata. Jadi
delok-delok konteks ya. Jadi ayat ini itu mirip yang terjadi Nabi Nuh dan Kan'an, yaitu hubungannya diputus oleh kekafiran. Nah itu kalau gitu iya innahu laisa min ahlik innahu amalun ghairu sholih. Nuh Kan'an itu sudah kafir, berarti hakikat dia sudah ada keluarga kamu karena terputus oleh kekafiran. Tapi kalau terputusnya tidak dengan kekafiran itu masih saling syafaat syafaat. Kok Allah ngutus kita ndongakno wong tuwa. Nak donga ora ana gunane, berarti kowe darani Allah menyuruh sesuatu yang enggak ada gunanya. Paham ya jelas ya. Gak diterangno ora paham. Gumun wong. Lah iya ngajine terjemah gawe fatwa. Kene sing maca tafsir sak foto-foto kaya wong awam sing ngono. Aku terjemah fatwa. Ayatnya jelas. Kurang apanya? Ya gue kurang wawasan. Kalau nulis dia ya Allah, orang PD ni kan, cuma bola kali. Ini jelas maknanya. Ini jelas maknanya, jelas gimana barang ni. Inna wa'da wa isa temne janjine Allah iku hakun mesti bener bil ba'si kelawan anane pas. Kena sampai berok dari kula gini. Sayyidina Ali ya pernah ditanya ayat ini terus dibantah. Kata ayat ini enggak ada syafaat. Terus Sayyidina Ali maca ayat malidzzalimina min hamimiu wala syafi'u. Sing diilangno hak syafaat itu kanggo wong dolim, kanggo wong kafir. Jadi ora kok malil muslimin ayat apa malidzzalimina min hamimiu wala syafi'u. Artinya nak wong saleh duwe hak syafaat, sing dihilangkan hak syafaat, wong nopo do, wong kafir. Jadi ayatnya jelas, ora kok anggur wong, mulane ngaji, ngerti sekian ayat tentang syafaat. Jadi nak, mulane nopo, sebagian ayat seperti kifatikan non ayat mana, al akhilla yawma idzim ba'duhum li ba'din mesti adu, tapi illal muttaqin. Hubungan persahabatan nanti di akhirat semuanya jadi musuh. Kowe kanca mbek kanca kekafiran, kanca selingkuh, kanca narkoba, tentu nanti di akhirat saling jadi musuh. Karena gara-gara kamu saya narkoba, gara-gara kamu saya zina, tentu ini jadi musuh. Gara-gara kowe aku demenan jadi musuh. Tapi illal muttaqin, kecuali yang takwa. Kowe ngaji aku, gara-gara kowe ngaji aku roh tafsir Jalalain. Aku ngaji bangun roh Quran, aku ngaji bapak, aku iso hafal Quran, aku ngaji macam-macam. Tentu yang muttaqin kan hubungannya jadi baik. Mulane disebut al-akhillau yauma idzin ba'duhum bi ba'din aduwwun illal muttaqin. Nak ngono nak muttaqin berarti saling menopang nganti ning akhir. Nak ngono sing dihilangkan hak syafaat itu orang-orang kafir atau orang-orang sing mitra nakali. Jadi misalnya Raiso, misalnya Zaid mbek Sri tahu zina, tentu gara-gara zina Sri gelem, Zaid gelem. Nanti ini nggak bisa saling mensyafaati ini karena konco selingkuh. Tapi kalau Zaid tobat terus kenal wali, terus walinya nyafaati yolah ini kan nggak mitra selingkuhan nih. Malah mitra sing ngangkat ini tobat. Paham ya? Jadi ben sampean ngerti duduk perkara ini mana yang dinafikan syafaatnya, mana yang ditetapkan hak napa syafaat. Kok terus ingkar syafaat, gak ono dalile. Kowe ra roh ora ono berarah kok dipadakno. Gak ada dalilnya syafaat. Kowe ora mung karuan istisna ya al akhilla yauma idzin ba'duhum bi ba'din aduwwun illal muttaqin, kecuali mereka yang terus ayat ini apa malil zalimina min hamimi wala syafi'u. Berarti yang dihilangkan itu bagi yang soleh enggak dihilang. Sama anak sing dungane didengar Allah ya awalatin sholihin yatula. Anak ora soleh terus donga bengak-bengok. Jadi nah saiki zaman akhir sing digedhekno dungane soleh ora ono. Jadi dawuh Kanjeng Nabi soleh sik lagi donga. Ora kok dongano sik ora usah